Erev tov. Parashat Miketz. Parashat Miketz hi poskim atamjo. Rabbanim ho jouse, lekha jih jouse vetna hile, Chanukah toh tekah nangin u hintin. Chanukah kut toh. Tuni achaini jong hin na. Chanukah kut chu. Ahile tun, Parasha u, Miketz a kona hi, Chanukah pa hi Torah a hoitah a kichinsel a kijih lou ahi chu. Ahivanga tuchung Parasha toh Parasha masa a chu. Chuteni kah hi a remes ape intin, remes ti chu ahin. Ahin chu ipi ipi ham. Agunggal na. Agunggal a asei ahi chu. Thengsel a chu seilou. Ahile tun. Vephat leu hen Parashat Miketz. Doresh Tzion lekhabu a chu. Tuchung Parasha a kasei nom chu hile. Chanukah a Sevivon hi. Sevivon hi kon apei ham ti chu. Sevivon hi koi pei ham. Leiset chunga Sevivon hi koi pei ham ti chu. Ti chu i topic diu hintin. Chumasangin i Parasha neo khat sei utin. Parasha Vayehi Miketz Shnatayim. Kum ni jouvin ati chu. Hoilai ipi kum ni jou ham. Achuba Pharaoh mang chu. Pharaoh in kum ni jouvin mang aman e ti chu. Ipi kum ni jou la. Yosef jail a um na. Yosef jail a um. Kum 10 um ding dol hi a. A rule dungjuia chu jail a um chu kum 10 um dinga lut hi a. Ahivanga chu kum ni um be e ti chu. Hiche kum ni um be pa chu ipi jeh ham tile mang alepi pa, juvai bol pa chunga kingap jeh tiu chu na. Hiche chungchang thu chu le hoitah a jong isei chet tou vintin ningkum a Parasha chu. YouTube a jong um intin. Ahile tun ve leu hen. Miketz thuchenga pat a jildoh thei. Mem, Kuf, Tzadeh hintin. Mem chun ipi akoudoh ham tile Mammon. Mammon chu ipi ham, nei le gou. Tin hi chu. Nei le gou a kona chu ipi boldoh thei um am, mitzvah. Tzedakah na. Tzedakah. Katuv besefer Chassidim. Chassidim lekhabu a chu ipi ti kijih ham tile, שגם אם לאחר שאדם חזר בתשובה, עדיין יש מקטרגים שיכולים לקטרג כנגדו. Mi khat in tshuva bol ta jing jongle, kisem thah hen lang, hung peng thah ta jing jongle, akisem thah masanga achonset bol ho jeh a vantil phalou, Satan phalou, tamtah asem ho loi chu. Amaho loi hin, ama mikatreg hung bol thotho ahi chu, against hung bol thotho nalai u ahi ti chu. Iti kaloi phapen khat ana hi a, tua nei dalhah jing tin, ahung vilvil jing jing nalai jiuve ti chu. Hiche ho a kona chu, hitabang lhagao phalou ho a kona chu, akikangse theina dinga chu ipi abol ngai ham tile, charity apeh ngai e ti chu. מכל מקום לאחר שאדם נתן צדקה, מסתלקים ממנו כל המקטרגים. Hia chu, charity ana pe a, lungtheng tah a charity tzedakah ho ana bol teng le chun, hiche mi phalou ahi lai a, gunda ahi lai a, Satan thil phalou, lhagao phalou asemdoh jouse toh hin kikangse ahitai ti chu. Kijopmatna anei talou, connection anei talou ahi ti chu. Ahile Kuf, Miketz a Kuf pa chun ipi vetsah ham tile Kol. Kol chu ipi ham, o, ogit na. Ogit na pat a ipi kiboldoh thei ham. Taona. Taona kimang thei. בגלל זה נכללים כל ענייני הקול, כמו וידוי ולימוד תורה. Hia chu. Hiche thil thum ho, Miketz spelling a pat a thil thum akikoudoh thei jouse hin, thil phalou, ichunga thil phalou chu ding le, gezerah phalou. Pathen in ichunga sapsetna eipeh ding ho jouse hi asuhdau thei ahi ti chu. Kol, tefillah pa chu taona jong chun. I kol a pat a ipi ipi kimang thei ham, tefillah ban le limud Torah na. Torah simna jong kimang thei chu. Abana athumna a Gimel. Gimel na chu Tzom. Tzadeh chu Tzom. Tzom chu ipi ham, an ngol na. An ngol a kona chu ipi boldoh thei um ham tile, אין הכוונה שאדם צריך בוודאי לשבת בתענית מבלי לאכול. Hiche Tzom, tua Tzom isei pau hin, hiche Tzom isei pau hin, mi khat chun an ne lou a, tui don lou a, kitung jing ding aseina ahi dih poi ti chu. Ipi kiseina ham ti chu. Hiche Tzom iti pau hin. Ipi Tzom ham ti chu. An tahtah ga ngol ding, tui tahtah ka ngol ding tina hi dih lou ahi chu. Ipi chom ham iti ahile, אלא אם אדם יושב ועוסק בתורה. Mi khat chu Torah a kisaboi. Torah asim, Gemara hung lut ta chu, Gemara an sim ta chu, hung lunglut ahi ta chu. An topi, an topi, an topi chu, jan pung 1, 12, pung 1, pung 2 hung gei ahi ta chu. Na, hung gei chu, bu neh ding lam jong gel pha lou ahi chu. Adang cha ahi chu. A table a chu tui um lou ahi chu. Adang cha. Kitchen langa ga che a, tui ga kiso ding, don ding chu alunga um ahi chu. Ahivanga chu athilsim chu alunglut pet ta hi ja chu. Hiche paragraph hi akisim cha hen lang. Ngal kiche nante ti chu. Ti chu chom ahi ti chu. Ti chu an ngol ahi ti chu. Nilhum keiya an ngol tabang kisim ahi chu. Torah a na kisah boi jeh a tui don man lou leu, an ne man lou leu a na kisah boi pa chu, nilhum kei, lhalhung kei a an ngol tabang na ahi ti chu. Chijeh chu Miketz, Miketz spelling a pat na chu, Tzedakah, Tefillah, ban le Tzom. Hicho cheng chu kijil doh ahi chu. Chijeh a chu, Torah a hi hung lunglut tahtah a, Gemara ho in sim tahtah ahile, tahbeh a, an neh ding lam kihai ji ahi chu. Hitobang ma a chu vele chun, Torah a kisah boi seh seh hita louvin, adang kit khat jong. אדם ישן על מיטתו בלילה. Mi khat chu jan a imu ta chu. Aya phot, lel mama jing, natohna a che. Natong, alel a lel jing. In hung lhung, imu ta. Alel a lel jing ahi chu, jingkah hung kitho ding jong hi lel jing ahi chu. Ahivanga chu, ipi ti tam, והנה הוא מתגבר על העייפות. Athacholna pa chu להתגבר abol ahi chu. Ajo a, akijo sah lou ahi chu. Athacholna akijo sah lou intin, chol seh lou, chol lheh jong leng katho angai e. Pasal ahi ahile chun Shacharit kakikhop angai e ti chu. Taona kaman angai e ti chu. Timing kalap angai e ti chu. Hodu a kipatna ahile, hodu kipatna chan a kalhun ngai e ti chu. Hiche להתגבר nabol pa jong chu chom nabol tabang ahi ti chu. Ipi jeh a chom chu poimo ham? Thil thum jeh in leiset chunga gezira phalou, ichunga vangsetna lhung ding jouse hi akhel thei ahi chu. Alebul thei tin ahi chu. Ipi ham thil thum ho chu? Tzedakah, kol, chom. Chijeh a chu. Chom chu an ngol tin ahi a, ahivang chu kasei ta chu la. An tahtah ga ngol pa khel khel ahi dih poi ti chu. Ipi ham tua kasei jong chu hi ahi chu. להתגבר nabol a, natha, na imutna chu nalel a, nalel jing ahi chu. Ahivanga jingkah nahung kithona dinga chu, nathachol pa chu, achom a nakoi a, kitho ding phat natho thotho ahi chu. Hiche pa chu chom kiti ahi chu. An tahtah ga ngol seh seh chu, chom hi dih lou ahi chu. Ani na kit na chu, khat na kit na chu ipi isei u. Torah nasim pet ta, nalunglung pet ta chun dang hung cha. Ti sangin hiche paragraph kisim cha hen lang, chi ho teng le tui ga don, tui don a chi nange, nati jong chu chom khat ahi ti chu. Nikhat lhung kei nangol tabang ahi ti chu. Chikah chu paragraph khat nasim kah chu pungkal lhing lou pi a. Minute 1 jong lhing lou mai thei chu. Chukit jongle, langkhat kitna. וזאת, אדם שהתאמץ להגיע לשיעור תורה. Chom chungchang thu hi nalai tong hi. Itobang bang ham chom chu? אדם שהתאמץ, מאמץ lai chu. מאמץ ipi ham ipi pa. Pan hala tin ahi chu. Pan hala ahi chu. Kihambol, להגיע לשיעור תורה, ומתקיים במקום רחוק. Mun gamla tah a banga chu shiur um dinga um ahi chu. Ahipoi lou le, gujut pen ham kahepoi na. In a ki um thim bia, AC nia, blanket nia kihukhum chu nom ahi chu. Eiho shiur ding ngai poimo jeh a chu, מאמץ ala ahi chu. Kihambol, kihambol tinten a, shiur ahung lhung e ti chu. עליו ללכת כברת דרך ארוכה. Chukit jongle lampi saotah ho ding um. A shiur ngaina ding mun chu aphatna dinga. או לנסוע במכונית, להסתובב הולך וחזור כדי למצוא חניה. Hiche bana jong chu, a shiur neina ding mun, shiur umna ding mun aga lhun tah jongle, gari a che ahi jeh a chu, Parking ding holmo kinei ta chu. Parking ding na holmo a, vei mama na kivei jong chu, tikun khat he, chom khat he te chu. Ajeh chu ipi jeh a na hung hi o. Shiur ngai dinga hung na hi a, shiur ngaina ding nang mun nang lhun a hile, khanaya ding umlou e chu, parking mun ding umlou e chu. Parking mun ding jeh a na bui kinei ta chu. Ale, totna khat sei leu hen, na het nalai diu ba khat vei sei kha uva. Mi khat in, kino a kino jing office a che ding hi, Tel Aviv lah a khu parking hah hah ji ahi chu. Ale, parking a hol chu, pung 8 chetna lhung ding dol ahi chu. Pung 8 le lhing mama ding hita, minute 5 ham, minute 10 khat bou vat ta. A parking ding la mu jou mong mong lou ahi chu. Chupa Pathen koma tao ahi ta chu. Pakai lungset tah in parking ding nei musah in, parking ding nei pen. Nei musah ngei ngei ahile, Sabbath jong ka nit ding tai ti chu. Sabbath jong hoitah a ka jui ding tai ti chu. Ati ahile, hung kivel ahi, hung kivel vel ahile, mi khat in khanaya kona potdoh chet, ama ga lut chet, Pakai a hun tai ken ka kimu tai ti chu. Hiche chu, Veleu chun, ja i topic diu jouse hung kijop mat soh kei ding ahi chu. I topic diu chu Pathen in, koi ham Sevivon pei chu, Chanukah lai a na. Sevivon koi ham apei, i tiu chu. Tua kan sei jong chu hung kijop mat ding ahi chu. Khanaya na mu ta chu kon na pi hi o. Ahivang ama pa chun ken kimu tai ti ahi chu. In sei diu ahi chu. Ale tun, tuchung parasha a hi Yosef ahung laldoh na. Yosef ahung laldoh a hi kum ijat sung vai apu am Egypt gam a hi. Kum 80 sung vai apu intin. Athi tokah a na. Kum ijat a thi ham Yosef chu. Tun na. Kum 37 a vai an pu pat na hile. Kum 80 sung vai apui ti vai le. Plus leu chun ham 37 a pat na. 80 chu. 80 kati chu la. 80 sung vai apu. 110. 110 na. Ale tun, kum 110 a thi ti ni chu Yosef chu. Ale tun, i parasha a hi. Yavan te hin, Greek te hin, ipi ham, ipi main thil thum hi, thil thum hi, alopi pen thil thum hi, suhlhah ding eina got u chu. Eina suhbeipi got u, ipi ham thil thum ho chu. Thil thum, Sabbath, Brit Mila, Rosh Chodesh, na. Hicho cheng thum hi suhbei ding ana got u chu. Chijeh a chu tuchung Sabbath toh Sabbath masa chu. Ati chu. Tuchung Sabbath toh Sabbath masa chu hoitah a na man ahile ati chu. Hoitah a man got angai ati chu. Lehit na nek ati chu. Ja thei chana ja got ding. Lehit a nek enjoyment thei chana enjoy got ding ahi ati chu Sabbath. Hiche Sabbath teni hi. Ajeh chu Yavan te in, Greek te in, Sabbath eina suhlhappi got u hi a. Chijeh a chu hiche teni toh akah lah a Rosh Chodesh chu. Ati chu. Rosh Chodesh chu la kichai ta na. Tua hi Sabbath khat chance nei nalai u tin ahi chu. Hiche teni ho toh Rosh Chodesh pa hi, hicheng thum hi. Hoitah a, i nitna hoitah a, i bol ahile, Yavan te in i chunga vai apu got pau chu, mesalek ti chu, suppression kipe ahi ti chu. Ale tun, i parasha a hi. Number chungchang thu i sei da tau hitin. Gemara Masechet Rosh Hashanah, Yud Aleph, Amud Aleph na chu. Yosef chu jail a pat a hung potdoh chu, sungkul a pat a hung potdoh chu, itih nikho ham. Tia ahile Rosh Hashanah ni ahi ati chu. Rosh Hashanah ni a hung potdoh. Ale tun Rosh Hashanah ni a, Yosef Rosh Hashanah ni a hung potdoh toh, i parasha u, akijop matna ipi um mong mong ham ti chu. Rosh Hashanah a hung potdoh e ti chu ipi khoh tah a sei khel khel ham ti chu. Na. Tuchung parasha a Yosef jail a pat a hung potdoh chu Rosh Hashanah ni ahi, ati chu. Ti chu ipi poimona um ham ti chu. Ipi jildoh thei um ham ti chu. Yosef jail a pat a hung potdoh chu Rosh Hashanah ni ahi ti chu ipi jildoh thei um ham ti ahile, Rosh Hashanah ni a khu ipi ham thil thum geldoh ding ho chu. Thil thum poimo chu ipi ham. Iti nahet lou, Rosh Hashanah ni a. Rosh Hashanah ni a hiche thum ho, hiche thil thum ho chu bol lou chu Rosh Hashanah mang lou ahi kiti chu. Sumkol ngai ding, abana la. Malkhuyot, Zikronot, Sofarot. Na, hicheng chum tu thil poimo ahi chu Rosh Hashanah ni dinga. Ale hiche toh chun in jop mat diu ahi chu parasha u chu. Malkhuyot, Zikronot, Sofarot. Hicheng hi 13 principle of faith na. 13 principle of faith lah a dinga abah ajam nau ahi ti chu. Eiho 13 principle of faith inei u chu. Hiche 13 principle of faith chu amaho hoiya pat hung bah ajam hi vam tile, hiche tho thum a pat a chu hung bah ajam hi chu. Zikronot, Sofarot, Malkhuyot na. Chazal te in. Achuti ahile. Hiche chu ihilchetna ding uva chu Chanukah ni a hi bracha ijat isei uvam. Tua chu kasei tah chu Rosh Hashanah ni a thil thum poimo chu na le. Thil thum ho chu, thil thum ho a kona ipi hung bah ajam am itile, 13 principle of faith hung bah ajam ahi chu. 13 principle of faith toh, Chanukah toh, tuchung i parasha u akijop matna in vet diu ahi chu. Ipi ti kijop mat uvam iti ahile, Ben Ish Chai in, Ben Ish Chai in, Chanukah a chu, Lehadlik Ner Chanukah itiu chu na. Sabbath ni thaomei numei tin, Sabbath ni thaomei adet teng le, Lehadlik Ner Shel Shabbat atiu chu. Shel kihap be ahi chu. Chanukah chu Shel kihap lou ahi chu. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Lehadlik Ner Chanukah kiti ahi chu. Lehadlik Ner Shel Chanukah kiti lou ahi chu. Lehadlik Ner Shel Chanukah nagati ahile, alamdoh imacha umlou ding ahi ti chu. Arizal in. Ale, Arizal in ipi ti asei, ipi jeh a hiche ho chu Shel kiti lou ham, iti ahile, Shel ahung jao lou teng le, a word chu sim le, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam asher, na, melech, bracha chu. Melech haolam, thucheng jouse chu sim leu chun, thucheng 13 um ahi ti chu. Thucheng 13 chu ipi vetsah am? 13 principle of faith chu vetsah ahi chu. Hiche 13 principle of faith vetsahna dinga chu, Chanukah thaomei jong chu adetna ding bracha chu 13 kisei ahi ti chu. Hitobang mama a chu abana a bracha pa jong chu vekit leu chun, Sheh Asher Nishim Le'avotenu jong chu 13 mama hi kit ahi chu. Tun, 13 toh Yosef toh Rosh Hashanah hung kisei chu ipi akijop man um kit tam tile Mishnah, Tractate Midot, Perek Bet, Mishnah Gimel na chu. Beit Hamikdash a chu gate 13 ana um intin. Gate 13 chan gei chu Gentile te ana lut thei u. Beit Hamikdash a chu na. Gate a 13 na chan gei a chu Gentile te lut thei, 13 jou a pat a chu Gentile te lut thei talou ahi chu. Hiche chu Yavan te ahung uva, Greek te ahung uva hi khat tinten uva chu alungthim u phem khat na tinten ahi chu. Hichan bou kalut thei u tia hi kigel uva. Kineo bolna, kinuisi bolna alah kha u. Chua amahon Israel te chunga vai apuh nung uva hi, hiche gate 13 ho jouse hi, a gate asuh nem peh uvin tin, a gate ho hi, akelkot ho hi. Asuh nem uva, akhet suh uva, modified abol uva, Israel te chu gate ho a chu hung lut diu seh le hin bohkhop jiu ahi chu. Hiche 13 kibohkhop pa, vetsahna dinga jong chu ipi ham. 13 principle of faith toh hung kisai, ban kit jongle, 13 attribute khu na, 13 merchandise attribute khu. Pathen mi ngailutna 13 pa jong khu. Hiche pa vetsah jong hi kit ahi chu. Masechet Megillah Tet, Amud Aleph toh Amud Bet na chu. Talmai lengpa in jong, masa isei uva. Talmai lengpa in jong Israel te mi 70 apuilutna room chom chom a tousah a, Torah ledohsah chu na. Hiche Torah ledohsah jong chu, verse ijat ham khat ale, achom beh in ale ve itiu chu na. Amasa a chu le chun achaina pa toh abulpatna pa bou isei uva. Abul pet pen a ipi ham akhel masat pen a chu, Bereshit bara Elokim et hashamayim ti pen khu, Bereshit bara Elokim ti talouvin, Elokim bara Bereshit ati tau chu. Ti akhel u. Achaina a chu Arnevet te chu na, rabbit te chu. Chu chungchang thu chu khel u. Masechet Megillah a chu mun 13 akhel uve ti chu, Chachamim ten. Mun 13 a chu achinchai asei uva ahile, shiur thum beh ngai ding ahi chu. Khovah diu ahi chu. Mun 13 akhel u. Ale hiche mun 13 toh kijop mat dinga jong chu, bracha a jong chu 13 word kisei ahi ti chu. Greek te in, chukit jongle, Greek te in ichung uva hi dan 13 ana sem u. Dan 13 ana sem uvin tin, hiche ho lah a chu hetthei pen a enjoy isei u thil thum ho chu na. Sabbath man lou ding, Brit Milah bol lou ding, Rosh Chodesh man lou ding. Man kit le Shem Hashem sei lou ding, Baruch Hashem ti phal lou, Amen ti phal lou ti ho. Dan 13 eina sempeh u chu. Amen ti phal lou ti jeh uva chu NK Eloheinu kisa ahi chu. NK Eloheinu khu ti hun apajel a la leu chun Amen kisuh ahi chu. Baruch ata, Amen kisuh ahi chu. Baruch Hashem ti ho jong phal lou ahi chu. Ale, hiche ho jouse chu, hiche laiya Gezerah 13 ana bol jouse u, thil 13 ana suh jouse jong chu, lekhupna ding le lesemphatna dinga chu tua isei u na. Bracha isei pau chu, Lehadlik Ner Chanukah tia i bracha isei pau chun, abona chu tikkun abol ahi ti chu, semphat ahi chu. Chea chu selna gahap beh ahile chun, Baal Tosefet nei chu. Baal Tosefet chu ipi ham? Pathen in 613 mitzvot kapeuvin, nahap be thei lou diu, nalahdoh be thei lou diu ti ahi chu. Selna gahap beh ahile, ahap be pan ahi ti chu. Alhangpi a Ashkenazi ten vang chu sel atiu ahi chu. Ahivanga Ashkenazi jousen sel ati kit lou ahi chu. Ashkenazi te posek alen pen Rama jeng in jong sel ati lou ahi chu. Sel tia kisei hoiya pat hung kipan ham kihe lou ahi chu. Source um lou ahi chu. Sel te chu. Siddur a jao ham? Jao, Ivrit Siddur a jao lou pi chu. Ale tun. Na ve leu chun. Yosef in tuchung parasha uva hung potdoh doh a chu, jail a pat a hung potdoh a, Pharaoh in adoh ahi chu. Bung 41, chang 16 na chu na. Kei kathu jah dan abah ahile, nang hin mang naledoh thei atiuvin. Ati ahi chu. Ati ahile, Yosef in ipi asei em? Mang le ding chu kei kahipon, Pakai ahi ati chu. Elokim, Biladai Elokim. Pathen bei in ken imacha sei thei pong, katin ken imacha le thei ponge ati chu. Egypt te history a dinga, Egypt te history a dinga, Elokim ti ajah khatvei nau ahi chu. Pharaoh hi ipi ti kigel am nahet nom am? Pathen a kigel ahi chu. Pharaoh in Pathen kahi akiti ahi chu. Na. Pharaoh chu Pathen a koi u chu. Egypt mi jousen jong. Aman jong Pathen kahi akiti ahi chu. Yosef hunga Pharaoh koma Pakai tailou, ka Pakai tailou in mang ale lou ding ahi ati chu. Pakai kahi ti pa koma khat in, Pakai, keima Pakai in, gatipeh ahi chu. Langkhat a kijumsona tabang ahi chu. Pharaoh in Pakai kahi ati lai pi chu, ajumsona tabang ahi chu. Ale, hichun ipi asei nom na ham ti chu. Iti ni hung potdoh ni chu. Rosh Hashanah ni a hung potdoh ahi tiu chu na. Rosh Hashanah ni a thil thum poimo chu ipi ham? Malchuyot. Malchuyot chu ipi ham, Pathen chu lengpa, leng jouse chunga leng ahi, ti phongjal ding chu Malchuyot kiti chu. Rosh Hashanah ni a chu, Pathen chu leng jouse leng ahi, tia dopsan nikho chu Rosh Hashanah ahi chu. Yosef ahung potdoh chu ipi abol am, Pathen adopsang ahi chu vetang. Leng jouse chunga lengpa Pakai aume ti chu adop to pai ahi chu. Ale tun. Gemara Masechet Rosh Hashanah, Yud Chet Amud Bet na chu. Yavan te in, hiche jeh a chu Yosef in ahung potdoh doh a chu Pathen min aphah puh pai chu la na le. Pathen min aphah puh pai toh, tuchung i parasha u toh Chanukah jop mat ding iti uva ahile, Yosef ahung pot pot na Pharaoh maiya Pakai tailou in, Elokim tailou in mang ale ding, ale lou ding ahi. Amang le ding chu Elokim bou ahi, tia Shem Hashem Pathen min ahung phongjal. Ale, hitobang chetna chu Greek te hung uva, Greek te khanga chu ipi hung bol tauvam? Pathen min phongjal ding hung jahda u chu. Greek te chu ipi a hung ham, Yosef keneged dinga hung hi uve chu. Yosef in ana bol bol chu sudong dinga hung tin ahi chu. Sudong dinga. Tun, Ramban in ipi ti asei em? Hayeor ti chu. Hayeor pa chu veleu chun, Chanukah toh, i parasha u Chanukah toh kijop mat dinga chu, jop mat ding nadei mong mong le, atia Rambam in ipi hung sei em? Nuna kichai pa Ramban in, Hayeor, Pharaoh chu vadung panga ading e ati chu. Pharaoh vadung panga adin chu Ivrit pao a vadung chu ipi ti asei em? Yeor ti chu, Hayeor ti chu. Hanahar ati lou pi chu. Hanachal jong ati lou, Hanahar jong ati lou, Hayeor ati chu. Ale Hayeor chu vadung ati na ahi. Vadung min dang ahi ti chu hoiya kijih em, hoiya pat a kihedoh thei em tile Daniel themgao. Daniel themgao bung 10 chang 4 na a jong chu kisei in tin. Hiche chang 4 na a chu, Vehayiti al yad hanahar hagadol hu Hagdal, vehine ish echad lavush habegadim uchtiv. Daniel themgao in, vadung panga chun kadingin, ati chu. Hanahar ati chu na. Chang 4 na a chu Hanahar ati a, ahivanga bung 12, chang 5 na a chu, Vehine shnayim acherim omdim echad hine lisfat Hayeor ati kit ahi chu. Agal a chun, kei agal langkhat a kadin a, vadung pana kadin ahile, agal langkhat chu kavet ahile, mi ni mi khat chunga atouvin. Ama tini chu vadung panga ading hon e ti chu. Vadung panga ading hon e ati a chu, Nahar aman talou in tin, Sfat Hayeor ati ta chu. Tuchung parasha a jong Sfat Hayeor. Pharaoh chu Sfat Hayeor. Vadung panga ading e ti chu. Ipi ti asei em vadung chu, Hayeor tia min vo ahi chu. Tuchung parasha uvin. Hayeor a pat a chu ipi nakoudoh thei em, Asorish ladoh le chun. Va. Or. Chanukah thao mei vetsah ahi chu. Chanukah a mei in vah diu pa vetsah ahi chu. Hayeor ti pa chu. Ale tun, Hayeor chu, Chanukah chu thao mei ijat vei idet uvam? Get vei idet u chu na. Ale get vei idet uva ahile amanga chu parot sagi amu kit ahi chu. Bong sagi amu ahi chu. Bong kit amu e tilou ahi chu. Ahivanga chu bong get toh, bong sagi agong agong toh, bong sagi athao athao ho chu, ti chu ijat vei mong mong asei em sim le chun get vei asei ahi chu. Hiche thucheng pa chu na. Bong thao tah toh, bong agong agong ti thucheng hi get vei lang asei ahi chu. Ale veleu chun, Ramban dungjuia chu, Yeor chu Chanukah avetsah ahi ti ta chu. Tua hi Chanukah chungchang thu toh kijop man ho insei diu achaina lam le hung lut diu ahi chu. Ha'admor Misomre Emunim kitipa in remes dang apeh kit intin, ahin dang ahin sei kit intin, Chanukah toh kijop man a. Leshitat Bet Shammai bochin veholech. Chanukah thaomei chu Bet Shammai dungjuia ipi ti kide am? Ipi ti det uvam Bet Shammai ten? Nahet kha uvam? Bet Shammai te. Ja kha lou. Bet Shammai te in, jit lang vei lang thu hilou. Bet Shammai te in ipi ti det uvam tile, nikhat nia hi thaomei get adet u chu. Nini nia thaomei sagi adet u. Nithum nia gup adet u. Nili nia li, tia chu, nimsuh, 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 lhomsuh, lhomsuh, lhomsuh ahi chu. Hichu Bet Shammai dungjui ahi chu. Eihon tua ijui pau hile Bet Hillel ahi chu. Bet Hillel dungjuia chu hile, nikhat na khat, nini a ni, nithum a thum, tia hung tam cheh, hung tam cheh ahi chu na, Bet Hillel dungjuia chu. Hichea kona chu, Admor, Misomre Emunim in aseidan dungjuia chu, Bet Shammai halakha dungjuia patna iparasha uva hi matdoh thei ahi ti chu. Iparasha u hi Chanukah toh kijop matdan matdoh thei ahi ti chu. Iti namatdoh ding ham, Bet Shammai halakha chu vele chun. Ipi ti navet ding ham? Tun, achaina lama tuchung iparasha u, achaina lama chu. Bung 44, chang 12 na a chu. Begadol hachel ubakatan kila, ti chu. Yosef in asopite bag sunga sum anung hetpi a, na, ajukhon nung anung hetpi ta chu. Ani vei hung nauva. Binyamin bag sunga chu ajukhon ahetlut ta chu. Yosef in. Anunga andel dinga hi Manasseh asol chu na. Manasseh hunga chu Manasseh in kacheck ding ahi, na bag u kacheck ding ahi, ati a chu. Koiya check masat pen am? Simtavang bung 44, chang 12 na a chu. Alen pen a pat in apan e ti chu. Alen pen a pat in apan in achai, aneo pen in achai e ti chu. Bet Shammai halakha chu ipi ham, Chanukah chu ipi ti kidei am Bet Shammai a chu? Alen pen, gitna kipan a, lhomsuh, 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 lhomsuh ahi chu. Hiche toh chun atekah ahi chu, Admor mi Emunim kitipa chun. Chuti ahile, Chanukah toh kijop man um e ti chu iparasha u chu na. Kijop man na hoi sei nalai u bou chu tua hi lungkham hita vang. Bet Hillel dungjuia chu. Remez nosaf ra'iti besefer Yerech Yaakov. Yerech Yaakov lekhabu a chu. Yerech lekhabu a chu ipi ti asei am? Bet Hillel dungjui a kona tuchung iparasha u hi Chanukah toh jopmat thei ahi ti chu amudoh kit ahi chu. Ipi ti amudoh am? Yerech lekhabu, Yerech Yaakov lekhabu in. Bung 44, chang 19 na a chu. Yehuda in Yosef ajot jang petna asei chu, kapu, neidoh jouse kasei uvin, na. Napau dam nalai em natin hinge katiuvin. Pa le nao nanei uvam natin, keihon jong hinge. Ipi kasei uvam, Adoni sha'al et avadav, lemor hayesh lachem av o ach. Kapu, neidoh dan dungjui u chun, pa toh nao nanei uvam, neiti uvin, keihon jong kadonbut nauva, venomar el Adoni, yesh lanu av zaken. Pa tehse khat kanei uvin, katiuve ti chu na. Av, spelling chu bol tiu. Aleph bet. Aleph bet chu av ahi chu. Av chu ipi tin ham, pa tin ahi chu na. Aba. Hiche a kona chu Bet Hillel in halakha jildoh kit intin, Aleph, Bet ahi jeh a chu. Nikhat nia thaomei khat. Nini nia thaomei ni. Tia jildoh kit ahi chu. Bet Hillel in. Lhuh kinot gam tam. Kholou pi chu, kinot chu pha ahi chu. Torah simna a jong themkhat khat ilhuh suhnot jiji ngai ahi chu. Hilou a. Sum itih le kamu ding ham ti seh seh a suhnot not sang a chu. Themkhat khat beh Torah a jong kalungkham jiji ngai ahi chu. Lhuh kasat sah jiji ngai ahi chu. Ahile tun. Yehudi koi tapou jong. Bet Yosef question hi ahelou umlou maithei chu. Bet Yosef halakha katin. Bet Yosef question thupi tah chu ipi ham iti ahile. Ipi iti ahile, Chanukah ni get iman u ham. Na. Ipi tile Chanukah ni get iman thei u ham, ipi jeh a Bet Yosef tia chu adoh ham. Iti ahile, Chanukah thaomei amu uvin pach shemen jeh a, nikhat vah ding lai, ni get ahung vah jeh a kimang, ni get kimang ahi kiti chu na. Ni sagi mang tang o. Pach khat amu tau chu. Thaomei bom khat amu tau chu. Nikhat vah ding lai ati chu. Nikhat vah ding lai pi chu, ni get ahung vah tah le, nikhat pa chu miracle hilou ahi chu. Hiam? Alou thei lou, aumsa ahi chu la. Anikhat a ding pa kichai teng le, ahung vah den teitei le bou chu miracle hi pan ahi chu. Anikhat a pa chu aumsa. Masana taba, tiu ta. Ahi ding mong mong, umsa mong mong. Chepa chu minus ngai chu nikhat ding, nikhat pa chu. Tia le ni sagi bou ding ahi chu. Ipi jeh a ni get kimang ham ati chu Bet Yosef in. Question adoh ahi chu. Hethem am question chu. Ahile tun. הקדוש ברוך הוא עשה נס, שפך השמן שהיה בו שמן ליום אחד, הדליק שמונה ימים. Pathen in nes eibolpeh jeh u, nikhat vah ding lai, ni get avahsah jeh a iman u ahi ti chu, נשאלה השאלה. למה הקדוש ברוך הוא לא עשה נס, שפך השמן ידליק 10 ימים? Na, ni 10 beh vahsah tong o. Ipi jeh a ni get khel khel hi kit la. Nikhat vah ding lai, ni get avah e, ati chu. Ni get sang chu ni 10 vahsah tong o. Chutile, chapang ten nung khofes hao in tin. Ni get mei mei khofes nei sunga bang jouse pol man ahi chu. Ni 10 nei leu ipi ti ta dia. Ahile tun. Omer Halevush, Halevush lekhabu a chu. Siman Taf Resh Aleph Ayin na chu. Answer jat chom beh khat ape in tin. Ipi ti ape am, iti ahile. אי אפשר היה לייצר שמן, כי כולם היו טמאים. Ajeh chu, hiche ipi jeh a ni get kimang ham iti ahile, nikhat vah ding bou um chu, ipi jeh a ni get kimang ham iti ahile, thao dang jouse abuh jeh toh, thao aga sem kah u. Na, ni get lam lut ahi ti chu, ni get lut ahi ti chu. Ni get lut ahi jeh a chu, achena diu kah toh, kua a ti chu. Kiryat Arba koma kua khu na. Hiche khu a khu aga lah u ahi ti chu. Ajeh chu, hiche lai khu olive hoi dihset ahi ti chu. Hiche lai mun a chu aga lah uva ahile, ahung kile diu kah toh ni get lang lut ding ahi ti chu. Ni get lang lut ding jeh a chu ni get kimang ahi ti chu. Halevush lekha chu. למה שמונה ימים, ipi jeh mong mong ham, ni get ahung hi jeh chu. Vet diu ahi chu. כי אם יש ישראל היה עסוק במשך שבעה ימים לתקן ולטהר כלי השרת ששברו היוונים. Ajeh chu, hiche nikho a hi amahon, Am Israel te in, ahung lut lut uva chu temple sunga ahung lut lut uva hi, thil jouse buh gam ta, menorah jong hi bal e ti chu. Abal in akli ho amanchah, temple sunga manchah jouse jong bal gam ahi chu. Hiche ho jouse hi amahon, ahin suhtheng u, ahin semphat u, tikun ahin bol kit jeh uva chu. אם לעסוק בנרות, כל העניינים הללו ארכו שמונה ימים. Hiche ho jouse chu ni get sung asuhlut u ahi ti chu. Ni get sung asuhlut u, temple hin suhtheng kit na ding le thil ase ho hin semphat kit na dinga chu ni get sung asuhlut jeh uva chu, ni get jou a chu thaomei ahin det uva ahile, nikhat vah ding pau ni get vah ahi ti chu. Ni get sung Beit Hamikdash a thil se ho ahin semphat u na. Beit Hamikdash natohna a kisaboi u chu, mi ni get sung. Chujeh a chu ni get sung vah ahi ti chu. Ti chu Halevush lekhabu dungjui hi a. Tun, Rabbeinu Bachye ve leu hen. אם ככה יוצא, שהספירה שמונה מטבעה המנהגה של למעלה, מגדר הטבעה, בית המקדש מתנהל המנהגת של למעלה מגדר הטבעה. Rabbeinu Bachya in ipi ti eihil uvam. Kat Hakemach lekhabu a chu. Kat Hakemach lekhabu Ner Chanukah kiti. Hilchot Ner Chanukah kiti na sunga chu ipi ti ajih am Rabbeinu Bachya in. Git kiti hi thil jouse chung ahi ti chu. Na, leiset in kolning li anei, li hita. Up, down puma gup hita. Ale, nikho in sagi kinei, nikho sagi um. Gitna chu hoilang gei o. Ipi jeh a Pathen in hapta khat sunga hi ni sagi akoi o. Ipi jeh a ni get akoi lou. Na. Ipi jeh a ni sagi bou akoi ham. Ni sagi jou chu above nature ahitai ti chu. Sagi chen chu natural hi a. Na, leiset in kolning li um a, up, down. Hiche jouse chu natural chu. Hiche sunga um jouse chu natural hi chu. Hiche bana, hiche kalval a um chu, Seva jong chu above nature themkhat ma nei chu, Sabbath ni hi chu. Aban kit na Seva chunga chu Git, Git chu ipi ham, above nature mong mong. Miracle mong mong tin ahi chu. Natural in aban phah lou tin ahi chu. Hiche chun, Rabbeinu Bachya in, ipi asei nom na ham tile, ipi jeh a ni get vah ham, thaomei chu ti ahile, Pathen in Beit Hamikdash chu natural a function ahipon, above nature a function ahi ti avetsah nom jeh a ni get avahsah ahi ti chu. Ti chu Greek te ahil nom tin ahi chu. Oh, nangho in Pathen Shem Hashem seilou natiu na. Pathen in Mashgiach Am Yisrael te chunga hin vai apu jing, protection ape jing e. Ti chu natahsan lou jeh uva, above nature natahsan lou jeh uva, nahung bolchah leu ken, above nature a um mong mong nai. Ti proof na ding ati a, ni get avahsah ahi ti chu. Chukit jongle Beit Hamikdash chu above nature ahi chu. Natural hilou ahi chu. Natural a function hilou ahi chu. A Beit Hamikdash um lai jinga jong athilsoh ho chu veleu chun. Above nature ngen ahi chu. Mei tia kitungtou, meikhu tia lengle le lou kiti chu kagel leu chun. Miracle mong mong ahi chu. Chulai banga ba, chulai sunga chu, chulai phat sunga bang chu numei naosunat jong ahet lou. Anao jong kitang lha kha lou. Sa atha ho jong chu namse kha lou ahi chu. Hapta khat, ahilou, ni khat tou, polanga sa kakoi tong a ui ding ahi chu. Ni khat mei mei jong na, polanga koi le, ui ding ahi ta, ni sela koi le, ui ding ahi ta, chu ui kha lou ahi chu. Miracle ngen, miracle ngen a ding ahi chu, function ahi chu, Beit Hamikdash chu. Tun, Bnei Issachar lekhabu a vekit leu hen. ישנם שבע חכמות של אומות העולם. Leiset chunga hin chihna sagi aume ti chu. Chihna sagi aumin hiche chu שבעים אומות. Leiset chunga nam 70 ho akihom tauve ti chu. Nam 70 ho chunga hin chihna 70, chihna sagi aume ti chu. Hoilai a kijih am ti chu. Proverb bung 9 chang 1 na chu. חכמת בינת ביתה. חצבה עמודי שיבה. Hoilai tah kajih doh na chu. Chihna hin indan akisah in, khumpi jong sagi jen atungdoh tai ti chu. Proverb bung 9 chang 1 na chu na. Ale, chuti ahile chihna chu khum sagi um tin ahi chu. Chihnan khum sagi anei tin ahi chu, Proverb chu sim leu chun. Ei pao i sim tin le kichih lou ahi chu, Hebrew pao na sim val kichih se le chu ngai ta vang, Hebrew pao a chu. חכמת בינת ביתה, חצבה עמודי שיבה. Ama chu khum sagi a kingam ahi ti chu Chokmah chu. Mishlei a chu. Hiche chihna sagi chu leiset chunga שבעים אומות nam 70 ho kihom ta na. Ale tun, שנאמר, hiche ho jouse chunga chun Torah aume ti chu. וחכמת תורה מעליהם. Hiche ho jouse chungchon a chun Torah aum nalai e ti chu. Khum sagi chunga chun Torah aum kit e ti chu. Hoiya kijih am, Mishlei mama, Proverb mama. Bung 41. Chang 29 na a chu. Rabot banot asut chayil. Numei tamtah in thilpha abol uvin, ve'at alit al kulana. Hinla nang thilpha bol vang mo chungchon a um e ti chu. Ei pao a ipi ti sei am. Numei tamtah in thilpha tahtah abol uvin, ahivangin nangin amaho nakhel soh hel tai ati, ti chu. Ti chu ipi aseina ham. Torah aseina hi ei chu. Namdang ten thilpha bol hen lang, chihna nei hen lang, ipi nei jongle, Israel chu achunga um teitei ahi, tin ahi chu. Torah neite chu achunga um teitei ahi, ti chu. Tulai hung kilang deu deu ta chu le Israel jong. Leiset chunga jong ipi eivat na mu. Jong Israel te ngen hi chu. Tun jong i Gemara u jong hi, eihon chu lai sim lou a, hi scenario koi vang a. Nahon la sim pei lou. Min Korean ten jong sim u ta chu, Japan ten jong school subject a nei u ta chu. Ipi jeh a ham ti ahile, agriculture lang hen lang, hoi lai lai hen lang, ipi avat jouse a hi, Israel te ngen hung hi phat uva hi, interview bol uve chu. Ipi ti le Juda te hiti chi u ham ti chu. Ka school kaina uva hiti ti ahi, agriculture lang panga thim pen pang cha doh uva ahile, agriculture ka nei uve ti chu, ipi o. Masechet Kilayim. Gemara Masechet Kilayim ho sim ta vang, agriculture hitabang hile, alei ahoi, hitabang hile, amuchi ahoi thei pon, hitabang tui ipi le ahoi in ti ho. Bona kijih soh kei chu. Hiche agriculture te, science agriculture te chu thulah lou hi bou chu. Eiho Masechet Kilayim toh te dinga chu. Hiche jouse ma jouse, dan thu lang pang na ti ahile, din um kit chu la. Masechet Bava Batra ho um kit na. Ban le Eruvin jong um kit na. Jouse chu, abona hi leiset chunga, ma jouse um soh kei chu, Gemara uva hi. Hiche chu an vet uva, an khol uva ahile, hiche jeh a chu ching ahi uve ti ahet doh jeh uva chu, tun jong ve leu chun. China, Korean te na, Korean te, Japan te na, school subject a nei u ta chu. Ahivanga isei u chu la, Mishlei a kisei banga chu, Mishlei a isei bang ma chu. Anei te chu, achungchon hi teitei thotho de ti chu. German ten jong sotna sim u ta bou chu, Gemara ho, Kabbalah ho, jong jil u chu, German ten. Ahivanga tuchan geiya Israel te akhet phat nailou pi uve ta. Ajeh chu ipi ham, a magnet ngai e ti chu. A magnet ngai e chu. Thih chu magnet toh kibeh e chu na. Thih chu, magnet chu thih toh kibeh e chu. Magnet chu thing toh man beh thei lou e chu. Chea chu amaho chu thing tabang hiuvin tin, anamdang teho chu. Israel, Torah chu magnet hi chu. Chea chu amahon sim, asim in sim jongle, chihna neina ve tau hijongle, themkhat kivat mong mong nalai tin ahi chu. Lhingdoh thei mong mong lou tin ahi chu, tua isei diu ve chu, cheptan lou teng isei diu ve chu tua hi. Tuchung parasha vang sei chu. Tun, abana ve kit leu hen. שהיוונים, ולכן היה הנס 8 ימים, כיוון שהיוונים רצו לבטל את חוכמת התורה. Ipi jeh ham, 8 yamim iman jeh u chu ipi jeh ham ti ahile, Yevanim te in, רצו לבטל את חוכמת תורה. Torah chihna pa hi asuhmang nom jeh u ahi ti chu. Torah chihna pa asuhmang nom jeh u, ולהגביר את כוח החוכמה החיצונים. הפעילה חסדי השם בנס להאורות בשמן המנורה, כי חוכמה הזאת של התורה היא מספרת 8. Ipi jeh ham, Chanukah chu, thaomei git ipi jeh a ham ti ahile, chihna jouse chunga Torah um e ti chu. Torah chu ipi toh tekah am, chihna ijat um e ti vam la chu. Sagi um e ti chu. Sagi chunga ipi um hi o. Sagi chunga git. Git chu ipi toh tekah am, Torah toh tekah. Achuti jeh a chu Yavan te in Torah chihna pa akhet lhah got jeh uva chu ni git kipe ahi ti chu. Shiva chunga um pa, seven chunga um pa, khel khel chunga chu Chanukah hung kimang ahi ti chu. Maharal. Maharal in ipi ti asei am. Ner Mitzvah Chaf Aleph na a chu. מדרגה השמינית היא התורה. Step agitna giti ta popo hi Torah toh kisai. Torah chihna kiti chu koiman banphah ngailou. Devarim bung 16 chang 9 na a chu ipi ti kisei am? Agitna chu Torah toh kisai in, Torah chihna mong mong ahi ti chu hoiya proof um am? Devarim bung 16 chang 9 na a chu veleu chun, שבעה שבועות תספרו עד 50, והוא אחר השבעה. Hapta sagi lhungkei nasim diu, a hapta agitna chu ipi hiding ham? Shavuot, Matan Torah hung hiding ahi ti chu. Hapta sagi nasim diu, hapta git ahung lhinna ding pa chu ni 50 hung hiding ahi chu. Ni 50 ni chu ipi hi ni ham? Hapta git hung kipatna ding ni ahi chu. Hiche ni chu Shavuot kut, Torah hung kipeh ni khu Matan Torah ni khu hung hi ahi ti chu. אם כן, נמצאנו למדים שכל המנהגת ספירת שמונה היא כנגד התורה. Hijeh a chu step gitna kiti ti popo chu Torah vetsah tina ahi chu. Maharal in ahap be kit, asei be kit na chu. Parashat Mishpatim a, Midrash Tanhuma, Parashat Mishpatim, Ot Hei na a chu. לעולם אם אין אדם נימול, אינו יכול ללמוד תורה. Midrash Tanhuma, Parashat Mishpatim, Ot Hei na a chu na. Ipi ti asei am Maharal in. Koitabang leiset chunga cheptan lou chun Torah ajil thei lou ding ahi ti chu. Sim thei lou hilou in, ajil thei lou ding ahi ti chu. Sim chu sim mo di. Adei le sim tah tah o, jan khovah kei in sim tah tah o. Jil toh sim chu kikhehna ipi ham? Jil chu hetna mong mong, manchah thei mong mong, practical a manchahna thei mong mong pa chu jil kiti ahi chu. Agil tah a gajil doh pa chu, kahe pa chu jil kiti ahi chu. Sim chu ipi a, news na sim pa chu sim ahi chu. Nang seh hilou in tamjo chu le. Mi atamjo chu le. יוצא, מתי מלים, מתי מלים, ti ni kho chep kit tan am? Ni get. Cheptan lou chun Torah he thei pon, Torah jil thei poi. Ipi jeh ham, ni get ahilou jeh a. Ajeh chu Brit Mila nan bol a hile ni get hung pel ta ahi chu. Ni get hung lhing ta, Torah level na phah ta ti ni chu. יוצא שברית מילה היא המכשירה את האדם לקבלת התורה. Brit Mila kiti chu ipi jeh ham, Torah lekabel, receive na bol theina dinga, receive na bol theina dinga chep kit tan ahi ti chu. Tun, ihet sau ma banga, ידוע לכולם שיש לנו שבעה ימי סוכות. Sukkot ni ijat iman uvam, ni sagi iman u na. במהלכם ומקריבים 70 פרים, כנגד 70 אומות העולם. Hiche sunga chu Sukkot sung, Sukkot ni sagi sunga hi pumgo thilto ijat itu doh uvam? Pumgo thilto ijat kitu doh am? Ni khat ni a 13 kitu, ni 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 a 12 kitu, tia chu hung nem suh, hung nem suh, hung nem suh, hung nem suh a, achai ni a, Shemini Atzeret ni khu. Na, Shemini Atzeret ni chu Simchat Torah hung hi pai pai chu na. Shemini Atzeret ni a hi khat seh seh kitu ahi chu. Ipi jeh a Shemini Atzeret ni khat seh seh kitu ham? Hiche 70, abon a chu sim tha ahile, Shemini Atzeret ni a pa tailou a chu. Ni sagi, Sukkot ni sagi sunga kitu doh jat mong mong chu 70 lhing ahi chu. Ipi jeh ham tia le 70 umot nam 70 tia dinga kitupi ahi ti chu. אומר המדרש תנחומא, פרשת פנחס, אות ט"ז na chu. מוצא בכך שישראל מקריבים בשבעה פרים על 70 אומות, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי אנחנו מקריבים שבעה פרים. Tun, Sukkot sunga chu namdang te dinga thil itupi uva ahile, amahon eivet da cheh, eivet da cheh, eivet da cheh u chu. Na, Israel te kiphin tau chu. Midrash Tanhuma a chu, Parashat Pinchas a chu. Am Israel ten Pathen koma hitin asei uve ti chu. Pakai, na thusei bangin, namdang te dingin, nam 70 te dingin, Pesach sung, Sukkot sung sese in amaho dingin pumgo thilto katohpeh uva ahile, eilungset cheh cheh sang uvin, eivetda cheh cheh uve ti chu. Hilou a. Eilungset cheh cheh lou kilom e chu. Hiche ho jouse chu veleu chun. Yavan te, Greek te chu ipi jeh a hung u ham, ipi jeh a Am Israel te chunga vai hung pu ham tile, Sukkot laiya nam 70 dinga pumgo thilto ito jeh u. Hiche khetlhahna teitei dinga chu hung hi kit uve chu, veleu chun. Thil dang jeh hilou, Sukkot jeh. Ama dinga thilpha kibolpeh a, hung kijep kiti ga gel tau. יוצאי שבעת ימי סוכות הם כדי להפחיד את הכוחות של אומות העולם. היום השמיני. Ale, langkhat kit na chu, ivet na hile. Midrash Tanhuma dungjui hilou a. Langkhat kit na ivet na hile, ipi jeh a Sevim Umot ho dinga chu, ti chu kibol ham, iti ahile. Eiho chunga vai apoh theilouna diuva kibol ahi, ti chu. Nge thim a. En iphat bol tah jeh a chu, tha kinei ta chu. Ei jal a hing ahi tah jeh a chu. Ei jal a hing ahi tah jeh a chu, ichunga tha neilou ding ti nei chu, ei chu a master pa kiti ahi chu. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין על פי דברי המהר"ל, הבני יששכר. Bnei Yisachar toh Maharal in asei hon chu. Gid kiti te popo chu Torah toh tekah ahi tiu chu na. Achuti ahile, Sukkot ni sagi sunga chu namdang te dinga itohpeh tau chu. Injo langa Mishlei a isei u, Proverb a isei u, leiset chunga hin chihna sagi umin, chihna sagi chu nam 70 te kihom tai tiu chu. Hiche chihna sagi chunga chun khat aum nalai e ti, sagi chunga ipi um am, gid aum e tiu chu na. Gid chu ipi ham, Torah. Shemini Atzeret chu ipi tina ham, ni get ni tina ahi chu na. Sukkot ni get ni, ani get ni a chu ipi kimang am, Am Israel te dinga hung kitoh ahi ti chu, ni get ni chu. Hiche jouse chu veleu chun. Bnei Yisachar toh Maharal in asei banga chu. Ni get ni a chu ipi hung bol tam, iti ahile hung kibol tam tile Am Israel te dinga chu hung kibol ahi chu. Rabot, tun, Harokeach lekhabu, Rabbi Eliezer Migarmais lekhabu jih. Hilchot Chanukah Samech na a chu. Tun. שמן נרות לסוכה. Ipi jeh a, ipi jeh a ni get kimang ham ti pa lut kit leu hen, Chanukah chu. Ipi jeh ham iti ahile, tun, Harokeach lekhabu a chu, kutpi thum inei ho chu. Kutpi thum inei ho, Pesach, Shavuot, Sukkot. Parasha masa isei u banga chu. Pesach, Shavuot, Sukkot. Ale, Chanukah toh Purim hi, amaho cheng chu Pesach, Shavuot, Sukkot chu deoraita na. Chanukah toh Purim chu derabanan itiu chu na. Amani hi, hoiya pat na bajam iti uvam. Net nalai uvam. Parasha masa chu isei u chu. Hoiya pat bajam ham kati chu. Chanukah chu ipi kut toh bajam ham. Deoraita kut ho toh. Chulai a deoraita kut um, chulai a hi derabanan kut um. Hiche Chanukah kut chu hoiche pen kut toh kibajam a, Purim kut chu hoiche pen kut toh kibajam am, iti a isei u chu na, hapta masa chu. Chanukah kut chu ipi toh kibajam am tile, Sukkot toh kibajam e tiu chu. Purim chu Shavuot kut toh bajam e tiu chu. Ipi jeh a Chanukah chu Sukkot toh bajam thei ham. Sukkot a ni get kimang e chu. Sukkot sunga ni get kimang a, alhung keiya, Sukkot lhung keiya Hallel kisei chu. Hitobang ma a chu tulai a Chanukah kut jong hi, Shacharit sei le Hallel kisei chu. Ipi jeh ham. מה סוכות גומרים את ההלל אף בחנוכה גומרים את ההלל. ושמח על חנוכת המזבח דבר על Aharon kach et haleviim al yedei shevet Levi. Tua bang chu ve leu chun. Vesamach shel Chanukah hamizbeach davar al Aharon kach et haleviim. Ahile, jat chu kin khet bang tiket na. Hanukkah kut chu Deoraita la Derabanan ha, ve che. Sei tau chu la ta chu. Derabanan. Cha chu. Rambam. Rambam a lut kit leu hen. Hilchot Megillah, Perek Gimel, Amud Bet Gimel na chu. וכשגברו ישראל על אויביהם, ואיבדו בחודש כסלו היה, נכנסו להיכל, לא מצאו שמן טהור במקדש אלא פך אחד, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד. Rambam dungjuia chu i galteu in jou uva chu Beit Hamikdash sunga alut uva ahile, thao um talou, khat seh seh bou um ta, והדליקו ממנו נרות מערכה שמונה ימים עד שכספו זיתים והוציאו שמן טהור. Hichea chu an vah uva ahile, semen dang, thao dang, asemdoh kit tokah uvin avah e ti chu, מפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור יהיה שמונת הימים. Chea chu tulaiya jong ni get iman u ahi ti chu. כסלו ימי שמחה והלל, ומדליקין בהן נרות בערב פתחי הבתים. Hiche sunga hi, hiche ni get sunga hi, Chanukah ni get sunga hi, בשמחה ti chu. והלילה שמחה והלל ti chu. ימי שמחה והלל ti chu. Na. Kipa nikho le Hallel sei nikho ahi ti chu. Achuti tah ahile, question abol chu Chazal ten. Rambam in asei dungjuia chu ibol diuva ahile, ipi jeh a ankong sokhom nom lou ham ti chu. Hilou a? Umlou pi na Chanukah sunga. Seudat Chanukah ti umlou pi chu. Purim a chu Seudat Purim um ahi chu. Ahile tun Rambam a chu ve le chun Rambam. Alekhabu Hilchot Megillah toh ve Chanukah Perek Gimel na a chu na. Rambam in alekhabu a chu. Hitia chu jeh chu. שמחה והלל ti chu. ימי שמחה והלל. Kipa nikho le Hallel sei nikho ahi ti chu. שמחה chu ipi ti, שנאמר, אין שמחה אלא בבשר ויין. Kipana kiti chu, sa toh, ju toh sa umlou a le kipana um thei poi ti chu. Hilou a, Tehillim bung ijat ta, kiseina chu. יין ישמח לבב אנוש ti chu. Mihempa lung chu ju in kipasah e ti chu. Achuti ahile, ipi jeh a ankong sona umlou ham ti chu. Iso diu tam le. Ahivanga chu halakha chu ipi ti posek kibol am tile, שאין חובה לאכול בשר ויין בחנוכה. Ateitei hilou tin hi chu, Chanukah sunga sa neh ding toh yain neh ding chu na. Abol tauva hijongle chu reshut hi bou ahi chu. Reshut chu ipi ham, reshut jong chu nabol ding ahile, Divrei Torah loupi tah a nasei diu, Masechet Siyum, Masechet isei bang uva chu. Siyum Masechet bol ding, chuti na chun, nehkhom bol thei e ti chu. Ama chu ateitei hilou na. אם ככה נשאל השאלה, מדוע כתב הרמב"ם שאלה ימי שמחה והלל? אם אנחנו מלמדים את כל הדינים בחג הסוכות, שנאמר בו ושמחה ושמחת וחגך, tun ati ahile. Chanukah chu Sukkah a patna, Sukkot kut a patna, bah jam ahi iti tauva ahile. Alangkhat kit na jong, Chanukah halakha jouse hi, Sukkot halakha a patna kicopy ngen ahi chu. Achuti tah ahile, Sukkot halakha chu ipi ham? Sukkot halakha chu ipi ti kisei am? Sukkot a poimo pen, ושמחת וחגך. Nakipa ding, kut nikho a nakipa ding, naman ding, ti chu. ושמחת וחגך והעיקר חג שמח, ti chu. Ti chu hi chu Sukkot chu. Nakipa ding. Sukkot laiya nakipa lou ahile, Sukkot mang neilou hi chu. Achuti tah ahile, hiche kipana dinga chu jansi le an ineh u chu na, Sukkot na chu. An ineh uva maljin ikou kou jing u chu. Hitobang ma chun Chanukah jong mang tong u ti chu. Buina tah khat ahi chu. Arukh Shulchan, Siman Taf Resh Ayin na a chu. מביא כמה כמה סיבות למה חג הזה נקבע דווקא לשמונה ימים. Shulchan Aruch, Arukh Shulchan a chu Siman Taf Resh Ayin na a chu. Thil tamtah, ajeh tamtah apeh chu. Nigit iman louna jeh u. Ipi ti asei am. Tun, Chanukah chu, Yavan te in ahung uva chu, Israel ahung uva chu, ipi jeh a hung ham tile, Sukkot subei dinga hung ahi ve ti chu. Sukkot kut subei ding jeh a hung ahi tah jeh uva chu, hiche Zecher. Hiche Neged dinga chu, hiche lekhuna dinga chu, Chanukah nigit hung kimang kit thotho ahi ti chu. Khat. מדוע רצו לבטל להם דווקא את הקורבנות של סוכות? Ipi ati ahile, Sukkot laiya korbanot khel khel chu, korbanot ho ibol jeh uva khel khel jeh a chu, Lavan Greek te in subei ding hung got u ham. Ipi jeh a Pesach kut chu subei got lou u. Na, Pesach chungchang thu a isubui lou u. Sukkot chungchang thu a isubui got tinten u chu. Ipi jeh ham. Pesach chu ve ta hung o. Pesach ni a chu הרי אדם ביטל קורבן פסח, koi tabang korban Pesach ne lou chu. Karet ahi ti chu. Karet chonsetna bol ahi chu. Karet chonset chu nahet nam. Lhagao kitan bong tin ahi chu. Bong mong mong ta kijop thei talou ding tin ahi chu. Am Israel hina a pat a kipaimang ta tin ahi chu. Karet chu. Hia chu veleu chun. Pesach chu alopi dan chu. Koi tabang korban Pesach ne lou aum a. Pesach mang lou aum ahile karet ahi ti chu. Hichen geiya ahuise pa joh chu. Ibol thei lou ding uvin pang u hen lang hile karet kihi ding ahi chu. Sukkot laiya chu, Sukkot lai, Sukkot naman kha lou ahile, Sukkot lai natou lou ahile, karet nahi ding ahi kiti kha lou ahi chu. Tun veleu hen, לדעת שבה, הסיבה chu veleu hen. Ajeh chu ipi ham, iti ahile, tua isei u. Pumgo thiltu 70 itu jeh u. Jeh a chu hung hi ve ati chu. Tun, Sukkot kut toh, Chanukah kut, kijopmatna a lut utin. Masechet Shabbat, Chaf Aleph Amud Bet na a chu. בית שמאי אומרים, יום ראשון מדליקים שמונה מכאן ואילך פחות. Masechet Shabbat na chu, Beit Shammai dungjuia chu, nikhat nia git kideh a, chujou tengle hung suh cheh, hung lhom cheh, hung lhom cheh, itiu chu na. Hichea chu, Rabbi Yossi bar Avin toh Rabbi Yossi bar Zveida kitipa in, Ale, amateni in, hiche Chanukah a kona, Beit Shammai in, ipi ati ahile, nikhat nia git kibol a, abana hung lhom suh cheh, hung lhom suh cheh, tipa, hitia chu posek abol ham ti chu Beit Shammai in. Iti ahile, Rabbi Yossi ben Avin toh, Rabbi Yossi ben Zveida kitipa in, Sukkot kut na pat a jil ahi ti chu Beit Shammai in. Sukkot kut halakha a pat a jil doh ahi ti chu. Ajeh chu ipi o Sukkot nia jong, amasapen a hi tampen 13 hung kitu a, ani ni nia 12, ani thum nia tia chu hung nim suh, hung nim suh, hung nim suh, hung nim suh, hung nim suh a. Shemini Atzeret nia khat seh seh hung kideh ahi chu. Hung kibol ahi chu. Hitobang ma a hiche style a pat na chu Beit Shammai in Chanukah ahin jil doh ahi ti chu. Ipi a kijopmatna um ham ti chu. Admor Me'erloi kitipa in. Eretz Binyamin lekhabu a chu. מה הקשר בכלל הספרה חג ההולכים הפורחים לכאן אתה מוריד הנרות. Ipi a kijopmatna um mong mong ham ti chu. Sukkot laiya chu korban kibol pa hung lhom cheh, hung lhom cheh man man a chu. Nangin ipi tile Chanukah a chu thaomei na suh lhom cheh cheh, na suh chom cheh cheh ham ti chu. Donbutna api intin. אם אתה כל דיני החנוכה, אנחנו לומדים מסוכה. Veleu chun, Hanukkah halakha jouse, Hanukkah dinim jouse hi, hoiya pat kijil ham, hoiya pat kicopy ham tile, Sukkot halakha a pat a kijil ngen ahi, kicopy ngen ahi ti chu. הקורבנות הפרחים הולכים ופחות. לכאן חנוכה גם הולכים ופורחים בהדלקת הנרות. Hitobang ma a chu. Bet Hillel in ipi ti asei kit tam, ti chu Bet Shammai dungjui ahi na, tua isei u chu. Hung lhom suh cheh, hung lhom suh cheh pa chu. Ti chu Bet Shammai hoiya pat copy ham tile, Sukkot laiya korban ibol dan uva pat na copy ahi ti chu. היות הקרבת הפרים בחג הסוכות היא כנגד אומרים העולם. Hiche jouse chu leiset mite dinga kitupi ahi tiu chu. לכן הולך הפחות. Tun question dong leu hen. מה הסיבה לשיטת בית שמאי? Bet Shammai in ipi lunggel anei a, hiti chu copy ham? Aban le Bet Hillel jong. Na, Bet Hillel in jong ipi lunggel anei a, tam cheh cheh pa abol kit ham ti chu. Ipi lunggel anei hon ham ti chu. Tua ivet diu ahi chu. Khatam Sofer in. Khatam Sofer in naltah thu, naltah sei in tin. Gemara Masechet Megillah, Chaf Aleph, Amud Bet na a chu. איזה ברכה מברכים אחרי מגילת? Megillah, Purim laiya, Megillah khu na. Purim laiya Megillah bracha, Megillah isim chai teng le ipi bracha kisei am ti chu. Deot ni um e ti chu. Deot ni um in khat chun ipi ti asei am ti ahile, מברך ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אל הרב, אל ריבנו, והדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו. Megillat Esther kisim chai a khu, ipi bracha kisei am tile, ka galteu chu neisuhbeipi in lang, ka chunga khut lha ding ho neisuhbeipi in lang, abana hung kisei in tin, אויבינו ונפשעינו, ברוך אתה השם, הנפרע לישראל מכל צריהם רבה. Hiche jouse a kon eiven jin, ברוך אתה השם, Israel te sugenthei lou a. Sugenthei lou a nakoi jeh in, ati chu. Achu bracha kisei. Ale, ipi ti kisei tam? Rav Papa kiti pa in. Ahipoi. Rava toh kinelna um in tin, machloket um in tin. Hitin sei jou hite ti chu. ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, הנפרע לישראל מכל צריהם, האל המושיע. Gentheina eipe lou pau toh, eihuhdoh jeh uvin, tin sei u hite ti chu. Hiche chu machloket um ahi chu. Khatam Sofer in ipi ti asei am? Hiche a machloket pau chu. Nikhat hi, Gemara mama, Gemara Masechet Shabbat, Chaf Aleph Amud Bet na chu, אמר רבה בר פפא, חנה אמר רבי יוחנן, מעשה בשני זקנים היו בצידן. Rav Yehuda, Rav Yochanan in, nikhat Tzeidan khopi a kahung ahile, ati chu. Tzeidan khopi a kahung ahile, mi ni in thil jat chom chet abol hon kamu e ti chu. Ipi ham abol hon chu, Chanukah lai ahi ti chu. Chanukah lai kahung ahile, mi ni teni chun Tzeidan khopi a, kho khat a mi ni in, khat in Bet Shammai ajui in, khat in Bet Hillel dungjui in adeh e ti chu. Khat pan nikhat in git adeh in, khat pan nikhat in khat adeh e ti chu. Hiche a chu, Khatam Sofer in, Gemara in ti chu ipi jeh a asei ham ti chu. Ipi chidush eibol got na ham, ipi thil thah eihil nom u ham ti chu. Ipi ati le hiche thusim chu ahin hetlut ham ti chu Gemara in. Masechet Berachot, Daf Yud Amud Bet na a jong chu kinel ve tau. Rabbi Tarfon chungchang thu a jong chu. Bet Shammai dungjui a chu Kiryat Shema chu ipi ti sei ding ham ti chu. Asei ding dan chu Torah a kijih dan dungjui a chu Beshokvecha uvekumecha ti chu. Na imut ding kon le, na hung tho teng le, kiti chu na. Kiryat Shema chu iti asei ding ham? Na hung tho teng le, na imut ding teng le. Beshokvecha uvekumecha ti chu. Ati ahile Beshokvecha uvekumecha ati tah jeh a chu, ipi ti sei ding ham Kiryat Shema chu ti ahile. Beshokvecha chu na imut ding kon a chu, na imut ding, na kijam ding, chuteng le Kiryat Shema na sei ding ahi ti chu. Bet Shammai dungjui a chu. Beshokvecha ati jeh a chu. Besok vei khat ti jeh chu, na kijam ding. Shema Yisrael, Shema Yisrael, khat na ti jeh te chu. Nahung din teng le besok vei uvkumecha. Jingkah a pa, nahung khat chu hile, na tho teng le te chu. Beit Hillel in ipi asei ham ti ahile, besok vei khat ati chu na imut ding kon ati na hi bou e, na kijam ding ati poi te chu. Uvkumecha ati chu jingkah nahung kitho a, na kenga nahung din teng le. Ale chi chu asei ding dan, a style pa asei hi poi te chu, aphat asei na hi bou e te chu. Chomkhat lai. Yeshiva ka kai uva hi, mi khat, Chozeh Letshuva bol thah khat. Kisem thah khat na. Gemara Masechet Berachot an jil ei chu, an jil til ahi jeh chu. Hiche dungjuia chu an sei ta chu. Khat akijam puma. Nilhah a, Arvit na Kiryat Shema isei pa, Arvit na. Tefillah Arvit na hona. Tefillah Arvit na kisei pa jong khu, ga kijam teitei ji chu. Ale tun. Khatam Sofer in ipi jeh a hiche mahloket chu um ham te chu. Beit Shammai toh Beit Hillel chu. Ipi jeh a mahloket um ham te ahile. Im mevarchim harav. Rabbeinu vehadan dino. Nikach dugma. Tun. Khat in asei ahile, Rav Papa in asei chu, injo Rav Papa in asei chu, Megillat Esther bracha, Megillat Esther kisim jou a bracha kisei pa chu na. Hiche chungchang thu jeh a chu mahloket hung um ahi chu. Ale, khat in, mi phalou te jouse eisuhmangpeh a, thangvah in um hen. Ati ahi chu. Rav Papa in ipi ti asei ham. Ahipoi. Mi phalou te neisuhmangpeh in nati sang chun, mi phalou te a kon le neihuhdoh jeh uvin. Neihuhdoh jeh uvin thucheng pa ga hap ben ati ahi chu. Ale Rav Papa in ani nia chu Rava toh ani nia chu an lah khom a, ani nin sei khom u te, ati ahi chu. Ani nia an gop khom a an sei khom, ipi jeh ham ti ahile example a chu, mechabel pa vang terrorist pan nan tha got ta chu. Nan tha got, meithal an kap ahile, na kun kha chet ahi chu. Na kun chet le, nan tha kha talou ahi chu. Nan tha kha talou chu, hiche pet na chu nang na kihuhdoh pa chu poimo ham, ama athi ding poimo ham. Na kihuhdoh ding poimo ahi chu. Na, chupet tah chu mechabel pa khu thi le o ti chu poimo lou hile chu. Nang na kihuhdoh masat ding chu poimo ahi chu. Achuti jeh a chu Rav Papa in ipi asei ham, a mechabel pa thi ding pa chu gelna hi in lang, Pathen in na huhdoh pa chu. Na kun kha ahi chu, akon na hinkho kihuhdoh pa chu. HaYeshua ti chu. Jong chu hap be in ati chu. Hia chu, khat pa chu nahile, melma mong mong umlou ding tia atao ahi chu. Tichun sei u te, bracha ti ahi chu. Melma mong mong umlou na dingin. I melma jouse Pathen in eiho chunga khut hung lhah masangin that gam hen lang ti ahi chu. Ale Rav Papa chu nahile, i kihuhdoh ta, tuchan geiya i hin nalai jeh u, terrorist a kona i huhdoh doh jing nalai jeh uva hi, hiti chun bracha sei u te ti kit ahi chu. Tun ve leu hen. Khatam Sofer in, זוהי המחלוקת הגמרא, הדעה הראשונה, שאומרים הרב עם רבנו הדן את דיננו. הרב פפא אמר, ריבונו של עולם. Tun, ka hinkho nei huhdoh jeh in Rav Papa dungjuia chu, ka hinkho nei huhdoh jeh in ka kipah e, na chunga bracha kan sei e. ברוך אתה השם, הנפרע לישראל מכל צריהם, האל המושיע. Nei huhdoh jeh in. Tia chun hap be chu Rav Papa in. Ipi jeh ham. Hiche a kona hi Parashat Hazot, Parashat La'asot, Kiriat Megillah. בנרות חנוכה אתה לא יכול לעשות את זה. Achuti tah ahile. Hiche mahloket pa chu. Mangcha in lang. Chanukah a chu ipi ti na manchah ding ham ti chu hitobang chu. Khat chu nahile ima jouse umlouvin, melma jouse, ka melma jouse nei suhmangpeh in, tia tao ahi. Khat chu nahile, ka melma ho a kona nei huhdoh jeh in, tia tao ahi chu. Tichun sei u te, tia le Rav Papa hung ani nia gop khom ahi chu. Apha ta e. Chanukah a chu kigom khom thei lou ahi chu. Beit Shammai toh Beit Hillel chu iti na gop khom ding ham. Tua chungchang thu a chu hile chun kigom khom thei chu na. Kigom khom thei chu. Na tao khom, na sei khom thei chu. Ka melma jouse nei suhmang peh in jong nati thei. Ka melma ho a kon in jong nei huhdoh jeh in ka kipah e, tia jong nagop khom a natao thei chu, tia chu bracha khat a nasei khom thei chu. Ale Bet Shammai toh Bet Hillel a chu iti nagop khom mong mong ding ham ti chu. Nagop khom thei lou e chu. Bet Shammai chu nahile, nikhat nia get vah ding ti. Bet Hillel in hile, nikhat nia khat vah ding. Tam cheh cheh ding. Hiche teni chu iti nagop khom diu. Bet Shammai in ipi lunggel anei a hitia chu bol ham. Bet Shammai in alunggel chu ipi ham ti ahile, masa taona pa tabang chu ahi ti chu. Ka melma jouse nei suhmang peh in. Get, hung lhom cheh, hung lhom cheh, hung lhom cheh. Ka melma nei suhmang peh in tin ahi chu. Bet Hillel khat a pat na tam cheh cheh pa chu ipi ham tile, Am Israel te nei letsah cheh cheh uvin lang, nei letsah cheh cheh uvin lang, nei khantousah cheh cheh uvin lang, nei huhdoh nau jong len cheh cheh hen tin ahi chu. Hichu Bet Hillel. Hijeh a chu Khatam Sofer hiche mahloket pa chu ahin choilut ahi chu. Bet Hillel lunggel toh, Bet Shammai lunggel seichetna dinga chu. Ale tua chu kicheh ta chu. Bet Shammai toh Bet Hillel chu iti nagop khom ding ta Hanukkah a chu. Gop khom thei lou e chu na. Hijeh a chu ipi ti tam. Ale story khat ahin sei tiu chu na. Rabbi Yochanan in. Cheidon khopi a kache ahile, khosung khat a hin mi ni in, khat in Bet Shammai ajui, khat Bet Hillel ajui e ti chu. Ti chu ipi ti tam ti ahile, Bet Shammai dungjui a chu, Omrim pochin veholech lhom cheh cheh ahi a, Bet Hillel dungjui a chu tam cheh cheh ahi a, Khatam Sofer in kan ata lo yachol la'asot pasar lema, ki ata lo yachol lehadlik. Ajeh chu ani ni ana det kop thei lou. Bo na'aseh kama Rav Papa, ve'ata tadlik, ve'ani adlik shmona. Yavo ve'yishlach lama ata madlik. Hiche a kona chu, Rav Papa in ajil doh a kona chu, Cheidon khopi a hung ahile, khat in hiche chu abol a, khat in hiche chu abol a chu, khat in Bet Shammai ajui a, khat in Bet Hillel ajui. Hiche a kona chu Rav Papa in alah khom a, bracha teni chu agop khom ahi ti chu na. Pashut me'od, hu omer toda raba al HaKadosh Baruch Hu shepachit kocham shel ha'yevanim. Bet Shammai lunggel chu ahi ahile, Yavan te tha chu dau deu deu, dau deu deu, suhmang deu deu ti ding chu dei jeh a, gitna a patna lhom cheh cheh. Bet Hillel ahile, Am Israel te pa vetsah ahi ti chu. Shammai chun ahile, Yavan te tha chu nem cheh cheh hen lang. Hillel in ahile, Israel te tha hi len cheh cheh hen tin ahi chu. Yotze shehatzet haparasat shel shnei hazkenim betzeidon hi dugma Gemara Masechet Megillah. Legabe nusach habracha al haMegillah. Im anachnu mechapshim kesher ben Chanukah leSukkot, bo nitbonen bekama sugiot. Tua chu Sukkot toh Chanukah i gop khom diu va ahile, Gemara Masechet Shabbat, Chaf Bet Amud Alef na chu, ner shel Chanukah shehinicha lemala michaf ama pesula. Chanukah thaomei chu amot tong 20 kalval a nadetna ahile pasul ahi tiu chu na. San val a hijongle, anem val a hijongle, tiu chu. Hoiya pat kijil ham? Hiche halakha chu Rabbi ten ipi halakha a copy uva ajil doh u ham ti ahile, kesukkah kemivoi ti chu. Sukkah bang a pat a kijil doh ahi ti chu. Sukkah bang jong chu tong 20 sanga asam joh val ahile pasul ahi chu. Hiche a kona kijil doh ahi ti chu. Tun, vekit le hen. Gemara in chun continue bolna chu. Amar Rav Yehuda, Amar Rav Asi, Amar Rav, Amar Rav asur lehartzot ma'ot keneged ner Chanukah. Chanukah kut toh Sukkot kut hung kilo dan i vet diu chu tua hi. Ipi ti kilo am, Rav Asi in ipi ti asei am ti ahile, Chanukah thaomei vah noiya chu sum na sim thei am ti chu. Sum sim phal am ti chu. Sim phal poi ti chu, asur ti chu. Tun, hitabang ma chu. Ipi jeh a sim phal lou ham? Hiche thaomei, Chanukah thaomei chun thenthona anei am? Chanukah thaomei in thenthona anei lou ahi chu. Hanukkah thaomei in thengthouna anei lou ahile ipi jeh a, amasanga chu sum gasim phal lou kiti ham ti chu. Hoiya pat a jildoh u ham iti ahile, Vayikra bung 17, chang 13na a chu, וספג וכיסה. Gammang, gamlenga nache a satheng khat natha kha ahile, athisan chu navuh ding ahi ti chu. Navuh ding, iti navuh ding ham, kenga vuh phal am ti chu. Kenga vutna galah a, kenga gathai ding chu phal am ti chu. Phal poi ti chu. Nakhut a, vutna lah a, nakhut a, nakhuh ding ahi ti chu. Thisan chu. Ipi jeh a kenga phal lou ham ti ahile, mitzvah khat chu nangin jabol lou tah kenga nagathai ding ti chu. Hitobang ma a chu, mitzvah ahi chu Hanukkah thaomei chu na. Thengthouna chu neilou pi chu hijongle mitzvah ahi chu. Mitzvah kibolna thaomei vah a chu nangin sum nagasim ding chu jabol louna napeh tobang ahi ti chu. Hitobang ma a chu, itobang halakha chu hoilai a um kit am. Sukkah lai a decoration a nanei ho chu. Sukkah decoration a nanei. Tun, shemen zait bang chu. Nakhai tai, Masechet Shabbat na chu kisei chu. Shemen zait chu, olive thao chu abom a nakhai chu. Na sukkah a chu. Nakhai chu, na Sukkot man sunga hi, na thao kanna ding, na me thao kanna ding thao bei ta chu. Ale, sukkah sunga olive thao nakhai chu, naman phal am ti chu. Man phal lou e chu. Man phal lou e chu. Ale hiche shemen zait chun thengthouna anei am, kodesh na anei am ti chu. Nei dih lou e chu. Hijongle ipi jeh a, mitzvah a dinga hi, mitzvah a dinga namanchah ahita jeh a chu, man phal lou e chu. Hitobang ma a chu, Hanukkah thaomei maiya jong chu, sum gasim ding jong phal lou e chu. Hichu ho jouse chu, Hanukkah a kona kisei ho jouse toh hung kilona um soh kei. Tun nekuda khat jil be kit leu hen. Answer a hung lut diu ta chu tai. Rambam. Rambam in ipi ti asei am. Tun ve leu chun. Hanukkah laiya hi shemen zait zach. Shemen zait lah a jong atheng penpen, ahoi penpen te kimang ahi chu. Hoiya pat hung kilat kit ham jong chu. Sukkot toh kisai la na lut lutna chu hoiya kimu am ti ahile. Sukkot kut kiseina Parashat Re'eh, Parashat Emor kati na slicha. Parashat Emor bung 23. Bung 23. Achaina lam penpen khu. Verse chaina penpen a khu Sukkot thu kisei chu. Kut thu hung kisei, Pesach, Shavuot, Sukkot hung kisei, hung kisei, hung kisei, hung kisei a. Sukkot kut na achai a. Sukkot kut kichai chai a chu ipi hung kisei am. A chapter bana chu ipi kisei pai kit nam ti ahile, Aharon thempu in menorah an det ding chungchang thu kisei pai chu. Thao tui theng tah chu la in lang thaomei hin den kiti pai chu. Sukkot hung kijop pai chu. Sukkot kut toh. Chukit jongle, Sukkot kut na hi ipi ham, thei lah lah thei hoi pen chu ipi kiti am. Pri Etz Hadar kiti chu na. Pri Etz Hadar, ethok iman pa ho. Hadar chu ipi tina ham. Ahoi pen tina ahi chu. Hadar chu excellent, ahoi chungchon, ahoi penpen tina jong ahi chu Hadar chu na. Mehudar a pat a kiladoh a. Hicha chu ati ahile, hitobang ma chu, Hanukkah laiya jong ipi ham ahoi penpen a kimang chu. Shemen zait. Ahoi penpen, salad lah a ilhah jiu. Salad lah a ineh pau, shemen zait pa kimang ji ahi chu. Hichu jouse chu Sukkot toh hung kilona. Sukkot la akilo kitna chu Rambam in asei dungjuiya chu, Hilchot Kli Mikdash, Avodat Perek Chet Halacha Hei na a chu. Kol beged bigdei kehuna, Kohen von jouse chu. Kohen in akivonna jouse hi khatvei anetna hile sop lou ding, avui ding tai ti chu. Athah akhui diu hi. Ale, Kohen Hediot. Miknashei Kohen Hediotim Shebalu. Tua isei u Kohen te chungchang thu a chu Vayikra bung 16, chang 23 na chu kisei ve ta. Hiche Kohen von jouse chu koitup ding tai ti chu. Man talou ding. Thil dang a man phal talou. Ahivanga Kohen Hedio. Kohen Hedio chun het uvam. Kohen meimei ho na. Kohen hina nei meimei ho. Kohen Gadol um intin. Kohen Hedio um ve ta. Kohen Hedio chu, koi ho chu Kohen Hedio kiti a mi ti ahile, Levi phung jouse chu, Levi phung a pat na, Mose Rabbeinu phun, chilhah ho jouse chu Kohen Hedio kiti a. Aharon thempu chilhah jouse chu Kohen Gadol kiti chu. Levi a kon hi gelgel na chu jongle, akikhitna pa chu. Kohen Hedio te von chu. Kohen Hedio te atokau. Na. Atokau a pat na hi petilim kisem a. Ipi kibol am. Thaomei kideh e ti chu. Menorah kideh ji e ti chu. Hiche a kon a hi Al Hanashim. Al Hanashim a isei u. ואחר כך באו בניך לטבול ביתך, ופינו את היכלך, וטהרו את המקדש, והדליקו נרות בחצרות קודשך, iti chu na. Hiche Al Hanashim a ihap be pen chu. Al Hanashim a. Ihap be na sung ma khu. בחצרות קודשך, בחצרות chu ipi tina ham. חצר chu ipi tina ham. Hon lei tin ahi chu. Na hon thengtho a chun ahung deh uve ti chu. והדליקו נרות בחצרות קודשך. Menorah chu, Beit Hamikdash a menorah chu, polanga kideh ham, sunga kideh ham. Sunga kideh chu, polanga kideh kha lou pi a. Polanga kideh kha lou ahile ipi jeh ahi tia chu, Al Hanashim ihap be na ma chu, והדליקו נרות בחצרות קודשך kiti ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile Omer a, Khatam Sofer, Khatam Sofer in ipi ti asei em ti ahile, thil ni asei intin, Rishona chu Khatam Sofer in. Adih tah a chu, sunga deh u hi nai ti chu Khatam Sofer in. Polanga deh pouve ti chu. Ati ahile, polanga adeh pa chungchang thu a chu ilut ding uva ahile, Rambam dungjuia chu polanga adeh uve atia. Achuti tah ahile, abul lam pehpeh a isei u, abul lama question idoh pau. Bet Yosef in, ipi jeh a nigit kimang ham. Nikhat vah ding lai chu, ni sagi avah jeh a kimang e he, itiu chu. Ale nikhat pa chu miracle hita lou chu la. Ni sagi mang tang o. Ati chu na, Bet Yosef in. Ipi jeh a nigit naman, nikhat pa chu miracle hita lou pi a, aumsa hi chu la. Tun, khacher a chu hon lei a, polama det pa chunga chu lut ding hile chun. Polama adet pau chung thu a chu chepi ding hile chun, polama thaomei nadet na hile thao heh ahi chu. Hello? Thao heh ding ahi chu. Nikhat vah ding lai jong chu nikhat jong lhing lou mei thei ahi chu. Huina mut ding toh, ipi ding toh. Chuti ahile Bet Yosef in adohna jeh jong chu hung pot ahi ta chu ta chu. Polama adet tauva hijongle Bet Yosef question jong adonbut pai ahi ta chu. Polama idet na hile thao jong heh ding, apetil jong heh ding ahi chu. Ale tun Rambam dungjuia chu hi, Khatam Sofer dungjuia chu hile sunga deh nauve ti chu. Ipi ham polama det pau chu. מדוע חוגגים שמונה ימי חנוכה. Ipi jeh a nigit kimang, הרי היום ראשון לה לא יהיה נס. הפך השמן הרי הספיק ליום אחד. Nikhat det ding lai nigit avah jeh, אומר המדמור. בחצרות קודשך היה צריך יותר שמן מאשר בהיכל. חתם סופר אם באמת הדליקו בנות ההיכל, אז למה נאמר בחצרות? כי כמה הדליקו נרות בשמחת בית שואבה, וכל ירושלים האירה מהאור הזה. Ajeh chu ipi jeh a polama adeh uve kiti ham, iti ahile, Menorah sunga pa, Heikhal sunga, Beit Hamikdash sunga, Menorah pa hung kidet kalse chu, iti lai le kideh ji am tile, Sukkot lai a det teng ule, Sukkot lai le hin, Simchat Beit HaShoeva ti chu. Isei kha tavang hiche thu hi. Sukkot lai a khatvei isei jap le kilom chu. Simchat Beit HaShoeva kiti hi, Silo twikhu a gathal jiu ve chu. Silo twikhu a gathal jiu intin, jan jing Sukkot lai sung sese a, nigit sung sese a chun na. Twi agathal jiuva, twi thalna dinga hi, athal ding papa hin, mipi ho hin, thaomei phutun adet jiu ahi ti chu. Hiche photon detna ding uva chu Kohen te pon chu na. Kohen te toka chu. Kohen te toka chu, ipi ham, pitil khu ipi kiti ta. Atosi aman u. Atosi aman uva, hiche chu Bet Hasoeva, Simchat Bet Hasoeva abol teng le, hiche chu adet jiu ahi ti chu. Adet teng le Jerusalem pumpi khu em jing ji ahi ti chu. Simchat Bet Hasoeva chu hoilai kibol am, polam a kibol ahi chu. Bet Hamikdash sunga kimang lou ahi chu, hiche chu. Shiloh twi aga thal teng le, hiche chu kide ji ahi chu. Hiche a chu, Bechotzer Kodshei ti chu. Ipi jeh ham Bet Hasoeva chu miracle hung um a, kipana hung um teng le hiche chu kibol ji ahi chu. Chulai a bang chu, Heikhal sunga, Bet Hamikdash sunga, menorah hung kidet ta jeh a chu, kipana ding vetsah a chu, Bet Hasoeva chu adet u ahi ti chu. Polam a thaomei kide pa chu na. Achuti ahile, Sukkot kut ho toh. Sukkot kut lai a jong hiche chu kibol ahin tin. Hitobang ma chu Hanukkah kut na jong chu ana bol tau chu. Kodshei ti pa chu. Bechotzer Kodshei pon garden a ade uve ti pa chu na. Sfat HaEmet. המפרשים אומרים, כן תמצא שתי מצוות שאתה מקיים אותם בחוץ. Mitzvah ni tah, loupi tah, mitzvah loupi tah ni, polam a kibol. Ipi ipi ham. Sukkah. Sukkah jong polam a kibol. Hanukkah jong polam a kibol. Na. Chuti ani hi mitzvah ani ni a hi jom jong hung kijom kit nei chu. Sukkot chu na in toh kigamla thim a hi na gaman a, na hun sunga na gaman a, exile a na gache ahi chu. Exile a na gache a, na hung kinungle ahi chu, na hung kinungle, na hung kinungle a, tua hi na kot pang na gei ta chu. Na kot pang na gei in tin, ipi jeh a kot pang a kide ham iti ahile, chihna kiti chu kei a um nai poi tin ahi chu. Kot ka hon ngai nalai e tin ahi chu. Ipi jeh a kot pang a kide ham, kot pang a na det jou teng jongle, bracha na sei jou teng jongle, Uhi Noam Hashem Eloheinu Ma'aseh Yadenu Kol Ma'aseh Yadenu Konenu hu khu na. Yosef Beseter sim masang jep ma kisim ji pa ho. Hichu Uhi Noam, Noam chun ipi akou doh am tile, Nun chun Ner tin ahi a, Ayin chun Ani tin ahi a, Mem chun Mezuzah tin ahi chu. Khat langa Mezuzah um ta, khat lama Ner um ta, alai a koi um ding ham ti chu. Alai a chu mi genthei pa um ding ti chu. Hijeh a chu, shortcut ngen a kan sei ding ta tua hi. Hiche jeh a chu hiche lai Hanukkah lai a hi chapang ho hi, nidang lai khang a chu, minhak na nei uvin, chapang ho hi, Bet Sefer chapang ho hin sum dol a vah lele jiu ahi ti chu, in tin a hi, kot a ga kiu va, Hanukkah ding charity nei uvam tin a ga dol jiu ve ti chu. Ipi jeh ham, Ani chu ipi o, tzedakah dol mi ahi chu. Hijeh a chu, khat langa Mezuzah, khat langa Ner, alai a Ani. Hiche na dinga chu polam a kide ahi ti chu. Ale tun, hiche jeh a chu, i kot mai a kide pa chun ipi eivetsah, ipi eiseipeh nom ji ham ti ahile, na geldoh jing ding chu, Jerusalem kisahdoh tokah hi, Jerusalem kisahdoh tokah hi galut, galut a um jing nalai nahi ti vetsahna ahi ti chu. Abukim nahi naipoi tina ahi chu. Abulhing ahi naipoi tina ahi chu. Abulhing dan in kigelna ahi in tina ahi chu. Ale tun, isei chai man lou diu tahi. Sovevim. Ipi jeh a Hanukkah lai a chu Sovevim kichem jiu ham ti chun na. Torah sim ding ina jah da u, Shabbat man ding ina jah da u, Rosh Chodesh man ding ina jah da u. Hiche a Am Yisrael te ho hi, hiche Sovevim kichem dan a hiche jiu ahi ti chu. Hichu kilepna nei u tin ahi chu. Sovevim chu ipi ham iti ahile, hiche Sovevim kipei banga chu vele chun, leiset pumpi jong hin avet uva ahile, itile Am Yisrael te hung kitang lha dem. Kipei chu hoilai a chu deuvin, hoilai kitang lha deuvin, hoilai pen a kitang lha deuvin. Amaho sim matara chom chet ahi chu. Hijeh a chu, Ahivanga chu hetlou kha, ipi jeh a, ipi atia hile, kitang lha thei mong mong lou ham ti chu. Kipei khun a. Kipei pa chu a mi Israel te hiti le kitang lha de ve o. Tia nam jousen avet, avet ahile kitang lha mong mong lou ahi chu. Ipi jeh a kitang lha lou ham. Tun jong ve le chun. Tua Sevivon khu Nun, Gimel, Hei, Shin kijih khu na le. Hiche jousen koudoh vetsah nei soh kei hin tin. Nun peidohna teitei ding chun tha pen pi tang. Nun a chu teitei dem. Chu lou ding ahi chu. Hetthei lou ahi chu. Ol a na pei jong le chu maithei. Ha pei a na pei jong le chu lou maithei ahi chu. Hichea chu, hichu hin eihil nom u chu ipi ham tile, Nun chun imacha na man poi tin ahi chu. Na peidoh kha ahile, a game kichep dan chu. Aban le Gimel chun na peidoh ahile, ipi ham, Yiddish pao a chu, Gans atin tin, Gans ipi ham, abon in kilah in tin ahi chu. Hei chun ipi ham Alf tin ahi a, a half kilah in tin ahi chu. Shin chu ipi ham tile Shetal tin ahi a, tuhdoh ben lang peibe kit in tin ahi chu. A game kichep dan chu na. Hiche ho jouse chu namdang jousen Am Israel te tile hung kipei lha de ve o atiu chu. Ahivang ahetlou khat chu ipi ham, koi ham apeitu, achung lama peitu khat um tin ahi chu. Chea Sevivon jong khu achunga kipei chu. Achung lam kitoh a kipei chu. Hichu ni ipi vetsah ham tile apeitu khat um tin ahi ti chu. Apeitu pan apei dungjuia kipei ahi ti chu. Chea chung chu tun jong Sevivon chungchang thu a chu ve le chun. Nang jong na hinkho chu na pei ding ahi chu. Nang achunga na toh na pei chu. Nun a chu ding, Gimel a chu ding chu, nang thu hilou tin ahi chu. Nang thu hilou, Nun a tu, chu teitei hi o tia pan hala na lah jong le chu lou maithei chu. Ha thao pi tang, chu lou maithei chu. A chu hausat ding hihen lang, ipi ding hijong le. Na ha toh in tong tang, hausa ding hi ve ta chun. Chunga pa na pei lou ahile nang pei chu kana lou ding ahi chu. Son ne safot tong tang kana lou ding ahi chu. Ichen chu toh phalam mutar am tile, ahithei chan pungkal 8 chan chu mutar ahi chu. Pungkal 12, pungkal 14 hin tong ho vang chu Pathen tahsan lou vetsahna tabang hitai chu. Yosef jong chun amang ledoh pa chu koma chu kingap thei a mutar ahi chu, ichen chu mutar ham. Thucheng ni asei jeh a kum 2 kihap be ahi ti chu. Thucheng khat seh seh asei le kum 1 bou ahi dem ti chu. Hidih lou ding ahi ti chu. Thucheng khat seh seh sei hen lang hile kum 1 jong kihap be lou ding ahi ti chu. Ajeh chu ipi o, mihem khat chun histadlut lah ngai chu. Eimang pan lah ngai chu. Mihem in. Khat seh seh sei ahile aman jong pan alah tin ahi chu. Ni asei tah jeh a chu, vehizkarta ni ti chu na. Nei hedoh in lang, nei hin geldoh in lang, nei hin haimil hih in ati chu. Hiche pa chun thucheng ni asei jeh a chu, histadlut hita louvin, mihem pa akingam ta tin ahi chu. Chua chu natoh, mutar kalval natoh ahile, Pathen pa tahsan lou nahi chu. Amutar chen chu hile, nang histadlut nalah tin ahi chu. Chea chu, ihausat ding le ivaichat ding jong hi Pathen in achunga pan apei dungjuia kipei bou e ti chu. Nang ha pei jeh hilou e chu. Eiman son ne safot ha toh jeh a kihausa hilou e chu. Ti chu hin tin, isei u chu shortcut ngen a isei u tan tin. Iseidoh ho jouse hi Pathen in phattheiboh peh hen lang. Iseidoh ho jal in eiho chunga jong Pathen in hashgacha eibol u hen lang. Ahithei chan in. Enjoy sei u. Gans chu. Gimel a eipeidoh peh na ding uvin na. Sevivon chu Pathen in. Gimel a eipeidoh peh na ding uvin Pathen in. I Pathen thusei jal uvin phattheiboh peh tauhen. Baruch Adonai leolam. Amen ve amen.